Ja mam wielkie sympatie też za Polaków. Jsem jako pomio, redaktorka też, myśmy mieli tola czasopisy ze polskiej a ze czeskiej. Ze polskiej jsem ja też przełożowała. A nešto jeszcze, potem, ja nie wiem, smo jeszcze działało, albo nic najmniejsza, smo bojovali w Schweradów Zdroj, to je reka Pat Flinsberg. Ja nicht je tam pojedal, so ma tam jen Polak, nekajki dom, gdzieś może jen dovolčinč. A to smo mój so přizjevivoj, da byše kus vonka toho Flinsberga, to je ene rejane brozninske mestno, je to hadže veska, a mestačko to ja ne vem, najmenša smo se tam přiživili, potom už smo tež tam dostali mestno. A tu nie poskyčil hojenie tež. A to je on miał nedelu, přeco jeno likarja, kiž to ludzi přepytoval. Tu je přišel a byše zahorene, co je můj muž s ním polsce řečal. Ja jsem jeničce sama šla níže na ústup, šodruje je můj muž polsce, dokud je on měl wielkie związki, a służbne związki do Polski, ja on Polsce ludzi mi ryczał, a ja se to nie sem zwierzyła. Najmniejsza jest ten lekar tak weselił, że je ten mnie byle za niego Niemc Polsce ryczał, że je nas domoj na kowej przeprosił, jako do Gryfowa, to je Greifenberg, to byše od nas jara blisko, tam smo moji też jeździli nakupować. Myśmy potem mieli związki, te są już jeli do Budyšina, Kemši a tak dalej. To byše za mnie też jara zajímavé, ten doktor Schlusarz. Tu nie też pisał, że się mój mąż umrł, ale nikim nie mamy żadnych związków dalej.